awanak napukaw metten tuy ragsa puso tinasugat taawanan ni ayat nagpanagak adag sanggasa nagkarika idi kanyak asisyak la ti patpat kem ngim naglabas ti panawen nagbaliw kametten ita saranay kuni sa naulpit kabiyak ko tenrarem mo daytoy puso linaksit nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo daytoy ngay naramit mo lak amem tumet ubiyak ko apay kastoy ni ayat in paidam nakaman kanya awan maaramidak kastalaeng nigasat liday ti inak naragpat naulpit kabiyak ko tenrarem mo daytoy puso linaksid nakit awan mabalin ko agip turak no iso diragsak mo nasabat umakit ngem nalabsat inismak ket kimitmak nagtibayo uy kaunggak no tilanga imet pauni di pa maginawaw sexy agtawen santi 60 lungay na pailat makagargari umakit nga agpaiso napiksa pailat inababato makaalino ti batong na makaparunso pailat kinina agbabaketa isut kun kunada kanya uray manuyo wendak di dametrik na tuy marik na bakit aka inayan aya agbabaketa
pumatol iti bakit kas kala agdat langit awan sa pulen ti kinasam i arakop na ken inage ti bakit na singpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet bet awan sa pulen minakinagaget nagkelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da ti bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na ababaketa isut kunkunada kanya uray manuoy uyawendak di dametrik na tuy marik na inayan ayan ababaketak puno nga ababaketak di dangamin na mutiganas di bakit aka inayan ayan huh! Huh, huh! Kas kala agdat langit awan sa pulen ti kinasam it arakop na ken inagek di bakit na singpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet bet awan sa pulen minakinagagek nakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na ababaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawendak di dametrik na tuy marik na bakit aka inayan ayan di dangamin na mutiganas di bakit aka inayan ayan Damangaw-awag yan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiweng ni aya may sa papel na siraya ta sibay mo ako na ay ayaten ka may sa anang ted ken ka ket puso agrupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagi tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadan ngadat kaunggak awan makabulod ngadda
ted ken ka, ket puso nga grupag ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kanta mang sagi, tapuso sa kagrayo ken ka. Ngaming awan kapadpadang at kaunggak, awan makabulod ngaddakat tuy puso. Sikalaeng biyag ko, ngaming awan kapadpadang at kaunggak, awan makapulo ngaddakat tuy puso. Sikalaeng biyag ko, sikalaeng biyag ko, sikalaeng biyag ko. Ay manong di kaunay agpalpalalo, inayat mo day tapanagparubuat mo. Tanarigat manong ko no maitudom day ta selenyador, ket di ka makapagpreno. May mayat ay naanad ako nada, adayo ti disgrasya na pinpintas itirik na. Aglalon babbalasang iti kadenden nam, amangan musumro ka manungket agpabilik ka. Tatay kunada ngay sarita, basta driver sweet lover ti awag da, tagpamarangda ngawan asawa na, ket no sexy awan plete puro libre. Ay manong di kaunay agpalpalalo, inayad mo day tapanagparubuat mo. Tanarigat manong ko no maitudom day ta selenyador, ket di ka makapagpreno. May mayat ay naanad ako nada, adayo di disgrasya na pinpintas itirik na. Aglalon babbalasang iti kadenden nam, amangan musumro ka manungket agpabilik ka. Tatay kunada ngay sarita, basta driver
napunas asikalaing ayat kinukupikupak FB tiga punay tangket nasarakan ka napalaos tiragsak ko agar-agarag uday tuy puso kaput Facebook akon ko natakit nagsarak ti dalantan ang ring dinapayag na idulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen uray ken katagikuten yak maisuro to'y ring na ubiyak to'y biyak kaput Facebook akon ko natakit nagsarak ti dalantan ang ring dinapayag nagdulin arik na tarumbeng kadiya patuluyen uray ken katagikuten jak maisuro to'y ring na ubiyak to'y biyak rumbeng kadiya patuluyen uray ken katagikuten jak maisuro to'y ring na ubiyak to'y biyak Naminsan nga aldaw na panagjay sentro naglugalak ti jeep apang pasahero na ipatangak man ijay sango nakadinak driver agwapo may ayo akman itiin balikas na kalanglangak kano ni Jolina isem puman di nagpaiduma tanag kamalyanak nga artista magustwak man tay ko'y driver uray magaradyok pintas ko't inatiyamen tila siyat nuwagi kamno tama sa kita dito'y tumengko anyal nga ilet na dito'y nainak naglugaran kadyak nala amalisya na may tigaret mo agitwan Idin tadantani kami makadanon panagi kambyo inamiten ipalalon uray la tumakter dagiti barbon ko tatoy lupok meten ti ina ikambyon nakapatangak ti driver as sweet lover panagchansing naket nadawe
inatan ket awan kad lom-lom daang tipon pag sinaan ta ay jakla kuma ibagbaga awan anay ado a kwarta ken ado adelata apon pag sinaan ta kas na ornos nga agasawa idi kalman imbaga da kanya anapan ka kanjay lawag naglugan kat basit atrak ket jak amot napaspasamak ngem idinta simang petkan iti sumuno nga agsapa kinarkarton adelata ket di mo payen nakarkarga inaldaw biag po ngagpalpali iwak iti kastoy kasasaad nuari genjak pay nakay mukat nakalugan ka manen te basit atrak di munsan mailiw-liwag di naramanam idi napankat lawag nga isot pagat atapak ngadan kasugpon daytoy bulsa itan baket lipaten nak basit atrak nang tedken katragsa tuy hatduk ko di mometen kayat inim imas mumet di basit atrak san mailiw-liwag di naramanam idi napankat lawag nga isot pagat atapak nga dan kasugpon daytoy bulsa itan baket aglin ni patan basit atrak nang tedken katraksa toy hatdug ko di mometen kayat inim imas mumet di basit atrak tuyat tuku di mometen kayat naim imasken ka di basit atrak Ipapa
kasnan asyak tay umadayo kitlikan ayat abot ko rebeng na lae nga indak biruken tay mabukudak kanyak na iketdeng lupay na sa ngemday tuwing tirumbeng amok
Inakamlaan to'y puso, di mo inilalang na puno nga ayat ko. Karin kaniya, inka tinalikodan, martir ang puso ng ikala. Anya pa'y di ser-serbina, nasamit nga langin-langin ta. Hawan amor, ang nakabasulakin ka. Di da denam, awan nagpasulat. Kahit ba ay kuamin, ang kamay lang. Di ka denam, awan nagpasulat. Sikat ng TV, ng waswas, kinayan, ng keltay kadagit di arapaan. Diyak mailadawan to'y riknak, palalo nga ayat ti marikrik-nak sa anak mauma. Amang buy-buya ladawan, o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y riknak, diyak magawidan tumrem aluluwak, kaput ragsa. Anak pa ito maagiyaman na, panangawat mo kaniya. Awan makaartap kinaragsa, ken kinaong biti darikmat, kek sa paita, awan patinggana, iti sinangal ta nga ayan na yan. Diyak mailadawan to'y riknak, palalo nga ayat di marikrik-nak sa anak mauma. Amang buy-buya ladawan, o ayat ko. Saan ko amalapdan to'y riknak, diyak magawidan tumrem aluluwak, kaput ragsa. Anak pa ito magiyamanat, panangawat mo kaniya. Awan makaarta ka kinaragsa, ken kinaong biti darikmat, kek sa paita, awan pa
asyak ta isang peta. Kitaw ko, asyak ta isang peta. Hello, kumusta ka?
sweet adawel simang bay kaniya. Si katay inagaw na nga niya dayo dito'y den na. Nabayag a panawen nga nagibtura. Dalimdo ken sa di sinagaba. Bayat kaawan mo awan patekday tuy biyak. Inbubuskot oras sa naglemes iti ara. Barbareng punak asikatay malipatak ngem no naglabese. Sika manentay awaga. Nakas ang biyag ko tinted mo akalak ama. Sa gusto empayen nga uray no pagkataya. Di mo pinanunot tinbubos ko nga ayat. Linaksid na dita puso. Intanem na akas nilipat. Bayat kaawan mo awan patekday tuy biyak. Inbubuskot oras sa naglemes iti ara. Pusukit na ikalang nagitur keletdaan kas nadyang malasatan panubok anarway ngayon ka insang bay no idi tilubong ko nagsagaba ken limdo. Kasi ti Diyos apo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo. Ti inbaklay ko panagtuok ket laslang kadagsen iti krus. Pusukit na ikalang
nagiptor keledaan kas najak malasatan panubok anarway nga inka insang bay no idi tulubong ko ket nagsagabak ken linggo kasi ti Diyos amo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo ti inbaklay ko apanagto ket adla kadagsen iti krus ngeviti inap panakaidaros ti magderap ati anos dapat check atong tengko lalaki amang ilala ayat ngain kain wawa itaatan ng alamon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag nanayon sa idiliday hanapasara ragsak isin mukat ngawan iti pumadpan ti inbaklay ko apanagto ket kasla kadagsen iti krus ngeviti inap panakaidaros ti magderap ati anos dapat check atong tengko lalaki amang ilala ayat ngain kain wawa itaatan ng alamon pusok ana ilumlum kalasag ko tiag nanayon sa idiliday anapasara ragsak ti simukat ngawan iti pumadpan Musta ka kadi itanbiag ko siya kadipay ti malaglagip mo nasyak man bilang tikas mo damagen sikat inna arara paapen Ano siya dito'y awan pagdalaga kasar sarita dito'y ladawan ket kada awag mo telepono isut denget dito'y barukong ko nagaligaten long distance na ayan
Kadayo ka dito'y arpad, kasla asidek ka, latakaya. Kaday tatimek mo, numang negak umanayen, mo aliw-liwag. Nagrigaten long distance na ayan, tignan na pipiling ken panas, naginat di oras na aglabas, gapud karayo adi maipapas, alawen agang anos tabiag ko, igayan mo dayta telepono, rantayan ta isegga ken sugno, tasiksikalat inay ayat ko, nagrigaten long distance na ayan, tignan na pipiling ken panas, naginat di oras na aglabas, gapud karayo adi maipapas, alawen agan anos tabiag ko, hidaya mo dayta telepono.